9 settembre, i treni potranno spedire ritardi o variazioni per lo sciopero del